Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijjar hotá beci zoruri hóbor loi ar alok alok beci zoruri kelánkari aijja Turkir babottún, Turkittún beci hótara boyan diyé, inor babote hoi. Tói házir onora kintu foila cúruttu añí totally report Gazar babote hoi. Gazar mazé giyé de 24 zonor bútore háilla dhoil ar fañs zon foijjonto Folostini manúic Israel hámlar zoriya mara giyé. Ekkán jinis sáf gorí añáttu buzá za de Israel lagatar ceasefire gorí bade hámla gorát asé. Tói report mutabek kessú report or mazé 13-14 zonor uore foijjonto manúic gáil óiye gorí hoiyé, kintu yián or mazé report fañs zon gáil óiye gorí hoiyé. Tói ceasefire gorí bade lóti e foijjonto ze agreement ceasefire óiye, íba lóti e foijjonto endilla total manúic 586 zon foijjonto manúic mara giyé. Yar bade 1000, mane 1558 zon foijjonto manúic gáil óiye. Ar endilla zin bori mora lac ókkol zin taráttu fai de endilla asé, endilla 717 zon foijjonto, 17 foijjonto mora lac tará tuaiyóre nelai faijje Gazar alok alok zagat. Aró bout zagat sáf goríbar asé, ze zaga ze zaga zin sáf goijje, inor mazé lac ókkol zin Israel hámlar zoriya, yar agor hámlar zoriya tole táigil goi, endilla mane tuai nelai. Tói hás gorí arekkán sobse beci zoruri hóbor óilde Baitul Mukaddas or mazé onora só, hár din Yahudi ókkol házar házar manúic ókkol zar, ar tará zin manúic ókkol zadde asé, tói sirif Yahudi, ehón Folostini manúic ókkol bilkul Baitul Mukaddas ot no zaibolla ban goijje onora háilla report ot hoi. Tói házir zin Yahudi ókkol zar, tói ehón Baitul Mukaddas yián asé, zin hás gorí yián ehón Israel or fous sairó dháke yián, Israel or fous manúic ókkol zin gol din óilde Yahudi. Honó musolman gol din óilde kelan goille sairó dháke zin gíri dóijje de asé, noile Israel or security force diya tolla buli ore sirif Yahudi bútore golte de, ar honó musolman illa bútore Baitul Mukaddas or bútore golte no der. Tói yián sobse beci duk lage de endilla hóbor kelan goille sairó dháke musolman dec, Arob dec táki bade aijja Baitul Mukaddas or mazé musolmanore golte no di farer Israel e, beci sintar hotá. Tói arekkán házir beci taajjub hóbor, mane házir iyóre report or mazé Israel or court ot mazé, mane Israel or court ókkole, mane court ottu mane block goijje de hondilla, mane Israel or court e. Tói zin Gaza mazé ben gura fuaindor modot ókkol zadde asé, tói ín mane bon gorí di félaiye ben. Israel or court e gura fuaindor hána fina bon gorí di félaiye ben, Gaza mazé golte no de gura fuaindor hána. Ken court ot lage ben onora báfon? Yahudi ókkolor court, keno ben Folostin manúic olla buli hondilla hot fetara, hondilla fetara gura fuaindor hána block gorí di Israel or court e. Tói ben endilla ín soler de. Gaza mazé ben, ede ceasefire or nam asé de hámla gorát asé, kintu hána fina thík moto golte no der. Tói ben házir ekkán hóbor óilde West Bank or babote. West Bank onora só illa West Bank or musolmanor elakat buli ore alok alok zagar mazé. Tói manúic ókkolore gireftar gorer Israel or fous ókkol, IDF ókkol zin asé. Alok alok goli ore zaga ókkol kobza gorer, Yahudi ókkole hámla gorer, security force ókkole hámla gorer, mara dóra gorer, ar gireftar gorer, hondilla federa gorer, mara dóra gorer só. Tói házir onora arekkán sóbi só, yián or mazé Israel or ziba minister asé, security minister, íte bare nize bazi, en ziyol or mazé zar, ze ziyol or mazé onora só Folostin manúic ókkol ítar muúntu bainda bainda asé, muúntu dola dahá za de buli minister. Tói minister íte Israel or security minister buli, ben hondilla zalem só ben minister. Tói ben endilla halot soler. Tói ben Israel or court or mazé beci deri no óite Folostini manúic ókkolor fáñci, mane zin dóijje de asé, fáñci di félaibolla buli bill ókkol anibolla kucíc gorer de asé minister íte. Tói ben házir Folostin manúic ziyolot asé de unor beci cánti nai, bilkul cánti nai. Beci zulum gorer, endilla zun eri diye de niliyóre baáre aiccé de inor halot dahá giyé, hondilla zulum ókkol ziyolot gorer de endilla, beca beci manúic ókkol ziyolor mazé mara giyé de endilla lok fa giyé. Tói ben házir arekkán beci zoruri hóbor óilde Indonesiar torfóttu razi asé, mane 8000 foijjonto Indonesiar fous Gaza mazé dibolla buli ore razi asé, Indonesia toiyari gorí félaiye. Mane ekkore dhai security mane fous íba banai félaiye Indonesia Gaza mazé bedibolla, mane íba óilde peacekeeping force, mane cántilla buli ere haz goríbolla buli ere illa Indonesia banaiye, kintu ore Hamas hátiyar no félaibo hoódde sippa honó dece illa fous ókkol dibolla no báfer, kintu banaiyóre aijjé asé, illa bout dec ókkol asé Gaza mazé fous ókkol di feçaibolla saádde, kintu ehón kintu di feçaibo hoiyóre banaileyó, kintu ehón di feçai no faribó, kiyólla hoilé Hamas ehón hátiyar no faile, furu hóbor tai onora hoi, hátiyar bilkul no félaibo, Hamase mana goijjé. Tói Hamase zodi hátiyar no félai dóile, kintu baáttu fous ókkol zun zar, inor hámla óit fare, attack óit fare. Kiyólla Hamasor opposite óibo de fous un. Tói seppa in cántir fous óileyo kintu Hamase zodi tarare mani no lo, betal ói zaibo etolla. Kintu Indonesia razi asé 8000 foijjonto fous Gaza mazé ese, mane peacekeeping force hísabe dibolla buli razi asé hoiyóre mane report or mazé lok fa giyé. Mane Indonesia torfóttu yián hoiyé de mane fous 8000 ottu 20,000 foijjonto dibolla añára toiyar así, aste aste mane 8000 sar motto aró barai barai 20,000 foijjonto dibolla toiyar así hoiyóre Indonesia torfóttu hoiyé. Tói ben házir alok alok decor mazé manúic ókkole Israel e ze genocide ókkol gorer, inor hélaf protest ókkol gorer. Tói protest ókkol goríleyo Israel hélaf gorer de yían buli zin Pablik ókkol asé, ine na Folostin manúic ókkol saport goré, kintu govarment ókkol zin asé, fulic ókkol zin asé, te govarment to ehón Israelor sáñt mazé, zendilla niki Australia mazé riport asé. Australia mazé zendilla manúic ókkol Israel hélaf protest goré de yíanolla buli Australia security force ókkol bái onora dekó de, BDB dahái no faribó. BDB mazé bái nizor decór pablik maincóre bái Australiar force ze fulic asé ine endilla gorí marer de bái, endilla gorí marer de. Sirif Israelor hélaf hotá hoó de yíanolla buli bái nizor decór maincóre marer de. Te onora bafo hondilla gorí Israelore saport goró, só bái Australia, illa aró oinno Europe dec ókkol zin asé bái, zin Israelore furu saf saport goré, dec inor mazé illa Folostini manúic ókkol buli ehón mati dó no fare bái, mati dóle direct mare de, nizor decótte maincóre mare de. Te tará to cántir hotá hoó de kintu ka Israele ziyán gorér yían sóiyi no gorér, en hoó de yíanolla buli. Te tará buzá za de mane Israele zin gorér bekkún sóiyi. Australiar govarmente buzé de hondilla Israele zin gorér sóiyi. Illa aró beca beci dec ókkol asé zinor mazé protest, Folostinor saport mazé protest goille mottor manúic ókkol dóri dóri beca beci mare, zin Australia mazé marer. Tobe házin onora Iran loi taallukat gorí de hóbor zin asé indor hoiyum, foila cúruttu bái Turkir babote ziyán asé hóbor yían hoiyum bái. Hás gorí bái Turkir torfóttu hoiyé de Irane zodi illa nuclear ore banadde óile añára yó banaiyum. Añára yó illa elakar mazé Turki zodi powerful banadde óile nuclear loiyóre añára yó nuclear banaiyum, añára yó nuclear uzu ham goríyum, nuclear mane program añára join óiyum, en gorí bái Turkir torfóttu hoiyé. Toh bái Turki yián ki buzí hoiyé toh bilkul buzá no zar, kiyólla hoilé Turki yián direct Iranor nam dóri bái endilla hotá hoón, en loile bái ekkán kessú toh bútore táit fare. Tobe en óit fare Irane goré dile añára yó goijjum. En hoó dile ehón fura duniyai Iranore sibibolla buli kucíc goríbo, Irane fura nuclear no banaibolla buli fura duniyai sibibo, kiyólla hoilé fura duniyair mazé honó ekkán dece no saá de, hás gorí Israel, Amerika, Europe dece bilkul no saá de, musolman dec hodin inor átor mazé nuclear hodin aiyók. Buijjón bái, honó Amerika, Israel, Saudi Arab yó nuclear bana hodin honó Amerika no saá. Amerika dus óile bái honó Arob dece, honó Arob dece nuclear bana hodin bái Amerika bilkul no saá. Kiyólla hoilé Amerika tiya hamar de Arob dec ókkolottu bái. Buijjón, domki di, domki di. E Arob dec ókkolor átor mazé nuclear aile mottor Amerika domki di tiya hamai no faribo. Etolla Amerika, Israele bilkul no saá, Europe bilkul no saá, Arobor honó ekkán dec, honó ekkán musolman dece Israel de Amerikar loi zin dusti gorédde asé, ítara dó nuclear fok en ítara no saá, buijjón bái na? Toi en thaimor mazé Turkir torfóttu ekkán boyan don bái, yián óit fare bútore ki asé hoi no fari, kintu yiánor zoriya Iranolla bout kessú muckil óit fare, kiyólla hoilé Turki zodi en hoó arekkán dece hoibo, añára yó banaiyum, en hoilé mottor bái ze decor mazé nuclear asé dec ókkol asé, ar ze dec ókkol Iranor ducmon ókkol dec ókkol asé, Iranor ducmon ókkol zin dec asé, ducmoni dec asé, ín bekkún ki Iranore bái sap dibo, beca beci sap dibo. Sap diyóre bái Iranore nuclear uranium zin asé, 0% gorí félaibolla buli fura furi kucíc goríbo. Yiánor zoriya Iranolla bout muckil barit fare Turkir boyan yiánor zoriya. Tobe házin ekkán hóbor óilde Netanyahu already ehón Amerikar mazé foóñsiyé bái, onora sóbi só. Netanyahu ehón already Amerikat foóñsiyé goi. Te Amerikat foóñsoni te beca beci mozbuti moksud óilde toi uba Iranor uore zin Amerika deal goríbolla buli sára. E deal ibar mazé illa ki asé, ha, Iranor missile ziba asé, ibare yó mane hótom gorí félaibolla buli 2000 kilometer foijjonto za de missile range. Onora ekkán sóbi yián sailé aró buzí fariba, onora só sóbi yián. Yián óilde bái Iranor zin high quality missile asé, buijjón bái, ín óilde 2000 kilometer. Buijjón, hoddúr dóra za só bái, onora gura Egypt faraiyóre dó za. Inkká dó maille Egypt ot dó faraiyó bái Iranor missile zan asé, kissú Israel ot dó dui dó zaibo bái Iranor missile. Toi ín zodi 300 kilometer gorí féla, 2000 ottún, onora bafo hoddúr zaibo. Bilkul no de, hoçé 2000, hoçé 300. 3000. Toi beci bec kom ói zaibo. Iranore endilla goríbolla kucíc gorér. Tobe hás gorí zeén ók, endilla dusra ziba Iran loiyóre Amerikar loi hotá hoibo. Te hotá iba hoibolla buli óre hás gorí ek mazé Iranor ziba ki asé, endilla security advisor asé, supreme leader advisor asé, iba onora só, só mazé iba Omanor mazé abar foóñsiyé goi hotá cúru goríbolla buli, mane ziba second abar hotá deal or babote hotá hoibo, iba cúru goríbolla buli óre. Te hás gorí kintu hotá solilé bái hás gorí ehón ziba Netanyahu Amerikat foóñsiyé goi, onora video iba só de, tumi bout mocuwara gorí félaibo Donald Trump loiyóre. Toi iba mazé óit fare ziba second deal cúru no óite bái, ena dekíne second deal ziba asé iba cúru no óite Amerikar mazé Israelor foóñson, Israelor prime minister foóñsonor moksod ki bái hoi fare né, ziba second hotá hoibo de asé. Buijjón, ibar mazé Netanyahu zaiyóre bout kessú bodoli di félaibolla buli, mane sar Amerika ziba mane ki banai, plan banai Iran loi hotá hoibolla, ibar mazé keén keén hoibolla hoó saibo. Saidde na haçe Netanyahuttú. Irane missile, mane Amerikaye missile hoó de iba hotá, missile or hotá golai félaiye. proxy elakar mazé group ókkol asé de inor hotá golai félaibo, dóilla motto inor aid gorí di félaibo. Ziyanor zoriya iyane agottú óite félaibo, añára mizailor babote honó hotá no uddó hoiyum. Mizailor babote honó option uddó nai, añára hoibolla añára sirif or sirif hoiyum de nuclear or babote, nuclear or babote hoiyum de hondilla gorí nuclear or uranium zin asé, inore añára baár decót no dim, añára ekkuare hótom no goijjum. Añára bos limited goijjum de, limited mane añára hom goijjum de. Añára tui zedin asé, ettór añára hom goijjum de. Añára zero gorí no felaiyum, buijjó né? Yá bade hoiyé de hondilla gorí, añára zin hom goijjum, añárattú tui bec asé, añára iyóttu ze hom goijjum de, yíanor bodola mazé Amerikaye añárar decór uore zedin bolok lagaiyé, zedin sanction lagaiyé, buijjó né? Irane sódori gorí no fare, baár decór uore zedin sanction lagaiyé, bolok lagaiyé, bekkúnore kúli diya foribó Iranor torfóttu. Irane ki hoiyé, añára sirif uranium bana homaiyum de, zero gorí felaiyum, baár decóre no dim. Ar honó option o nai, oinno honó mizailor babote hotá no hoiyum. Te inor añára sirif hom goijjum de, ini añárar bodola mazé to Amerikattú fura furi zedin bolok añárar uore giyé ze sanction lagai de asé, bolok lagai de asé, in bekkún kúli diya foribó Iranor torfóttu hoiyé. To en házir hál óile zin buzá zar, in loi bilkúl no lagir, dhil óibo de yián. Dhil óibo de yián bilkúl no lagir, kintu hotá soler asé pasa, ena mumkin hondilla ó. Kintu Amerika aicá foijjonto hátiyar jahaz ókkol asé, ena Middle East or anat asé, saira to Iranor girat asé. To en házir ore China, Russia torfóttun bout modot ókkol gorer, házir onora soya. Illa hátiyaror jahaz ókkol aza gorer de Russia, China loi endilla. Iranottú zar ar Iranor illa hátiyaror jahaz ókkol aiyér. Illa bout illa onora so map or mazé illa dahá zar. To en házir ore China torfóttun endilla gorí support gorer de Russia ttún maro bái sair fañs gun age zaire China support gorer bái. Házir ore Iranor tel ókkol suri gorí gorí kini gorí Iranor faida ókkol gorer. To en házir Iranor zin illa China satellite ókkol asé bái, in loi ore Amerikar onora ekká map soya. Házir ore Jordan or mazé Amerikaye zin missile launcher ókkol illa tainat goijjé, tar defense system ókkol aní aní ejjé. Illa Jordan or mazé Amerikar base or mazé bái házir China torfóttu ekkuare inor sóbi jari gorí diye bái. Sei China in ekkán dhoóñr support or ham gorer. Te bái yián tu Iran hoi farer, buzí farer. Illa Amerikaye hon elaka mane hon base or mazé hon hon hátiyar ókkol ainné, hondilla hondilla hátiyar ókkol ainné, ar hon hon decór ere hondilla hondilla ainné. Te endilla hár ekkán cis Iranor átom, Irane dekír, kiyólla dekír de. Te zin China satellite ókkol asé bái, ine, e sóbi inore loi loire, uttú loi loire, in ki gorer? Iranore modot gorer, zin zoriya Irane hamla gorer dóile bái sóthik gorí hamla gorí faribo. Sóthik gorí hamla gorí hátiyar sai sai ki gorí faribo, direct hamla gorí faribo. Te ze yián to ekkán saf gorí buzá de bái, Musolman dec, Arob dec ókkole bái, ehón de no matile, no mate de no matile bái, añára to Iranor hélaf hotá hoó de endilla beca beci dahá zar Arob dec ókkol. Te bái zeén óibo, kintu bái China torfóttu onora so hondilla gorí ki gorer, modot ókkol gorer. Te bái házir ore China torfóttu endilla beca beci modot gorer, Russia ttún modot gorer, onora report or mazé hoilé dahá de. Hátiyar ókkol dui decóttu aicá foijjonto anat asé. Te kintu bái Amerikaye bái beca beci hátiyar ókkol aicá foijjonto ainné. Aní félaiye already. Kintu bái hotá uttú hotá soler óite fare, foila dhikká naki, hotá hotá soler, kintu hamla gorí di félaibo. Ín loi añárar beca beci dhor lager. Te bái házir ore aijja beca beci hóbor hoitó no sair, onora to zano. Te bái aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ei kissú sóbi dahái onora, ar kissú report dahái, ar kissú bout hotá hoiyé de, ze hotá ammá report ot sóbi onora no dehó, kintu ín ammá report ot sóbi dahá foille onora sai kul gorí no fariba, edin asé. Kintu edin añí onora no dahái. Te report ot sóbi dahái ere hotá hoó yián no bái. Asól sus gura 30 minit, 40 minit, gura din din bor hóbor or mazé fak háidde manúic to añí. To onora to bout asó endilla hóbor só de, añí yó beca beci hóbor ókkol sai. Beca beci mane ki, añí mobile kúlile hóbor ere. Añár mobile kúlile añára dhaibo din hóbor ar kissú battú no. Te se añí bout din din bor hóbor táki, mane din din bor hóbor ere hono añí 24 zonor hóbor 24 zonor hoi no fari. Te 10 minit, 15 minit or bútore zedin hoi fari, edin hoi. Mane aró bout hóbor report eddúr loiya basi asé. Kintu añí onorare hoibolla no sai, kiyólla hoile beci lamba óile onora to tomar boring ói zagói, se añí ar beci zaito no sai. Te mane aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te sar motto yattor ekka lamba banai fela buli kucíc. Assalamu alaikum.